Tala Fou Mai Samoa Entertainment TV mai pia ili nei fo itula o le aungol fono le parlemene ile so o le solua Setema lo naso sfulfa o le fatalanoina le olantala il tupe fa soa ele ia ilungo le porkalame o le so le faya leo sa fatautonga e pe una tapena atu iai le vaenga fa up faya le HRPP ma moli mawina ile taya o talu mai le afo le valu ilungo le awole tele le anga ia tutia fau o le lato savali a fai pule ma le lato au langolango. Ya awal consigo le filebu o kako ku ya la kwa kama fanga pero ana ma ko kala ma fa yo ya ku lo pero kai mala ma fa fa le HPP yo ko lo fogia dengan wenga makanga wenga wal sa wale bu ai leo uba wafao wako yale finalo ole kufunga fekalai uba fao wabako sekuwa lalo makanga ruwa wale ngai kayao yako fa manie mauka manie ole bako wai yakaushia le filebu ole uba wabako le finalo Como fekalai Pasa ayo kako pagi lo kuranga lo yai Belea na wafio al kai Oya kamao la ku O le manaonga na iai le taitai o le HRPP ma ona fai pule ina ia whaatau nuul whaatau tonga o lato we pe una lato toe savali ai le fafonga fetalai le asongfua whaapea fo i le ao le malo ma pe una tala no ai lo lato taitai le sunga tu le e palupe soli ai sa i lele mania le ngaoi. Al mato fao lo mau Sa mato woe Felo ai malao le malo sa le tuolalo Le tuolalo na sa vali ai lao le malo Ese sila Al fa'u lunga le tunu le nei. Sa vali le au le malo ya fieme. E tala no iai ile tulanga. O le amana ia ai atu tau fai pule. O malana felo ai ma le fonf talai. Ale upo fieme ma le fonf talai. Katiak. Ale katiak ula ngai o mengel kaya. Ale upo ma saniai faltu la fono. Alei lo se leo lona winga o yoi le mateo mai ai ma pepa nei awai le tau fia ese tu la fono le u fale atu o fai pole o oma ona filfilia a fai la o tau fia le mamalu le tulu e tau no pe e fai pole fatino la tu tute mai o se tai au pito matangale nei o Samoa o le atu nutofi malo la to matau o manei tau lumanga ile masani ai ele o se atu nuu taliola o le atu nutofi ia o le toi fa'alo le mauna i lau sunga o toe na paulo ia e mana tua le lei le mele nei a fionga le tua o le fai na te fai lesi e to e fai tu foi lesi ya oi mai e mana tu le o i e fa masino ai e le tai po le po i lava ke le la ko fa ya o ma to silia tu na ya oi Mai le tae ao e le ioso le la ai o levo na ta apele tiutia leo ile malai fo noi tia fau mai sana o le paula wa fo ile na o tangata na vaia sa tau fia ngā ruenga al whaamsinonga ona o le file mu. Pei tai o le tau fia leo ma le fina o tamali i po o whailaunga fo i le HRPP mai uai ina te tala le awa noa e leo. I le anga i atu. I anga o le awa fatafata ma whautua ina i leo sinia. Se vaenga o ilato ina ia whaase e ane i luma na o whaipule. Ai toi tu umuli le to tele mo le tau singa o le file mu. Pei tai ina ati lieo na vau ngata e leo le mta upu. Ina ua o ane lava le sivalinga ale taitai le HRPP ma na whaipule i le poloka lona lua a leo
e soso'o ma le afenga i le motofono. E ui o talo sanga whailaunga le HRPP na iai au fiai le sunga maulolo tā vita mo le tasi umatai i ala o le anga i whanua o le awa whatawhata peitai sa wha mua lava i leo le file mu ma le usta i o le whatununga mai le pūlenga o le pālemene ma le malai o le pālemene e lalo leo le whunga whitalai ma mapua ne i loa le taitai o le vaenga ma lato whaipule i no fōa i ta whaala i lalo le paolo le ulu ma whaalongolongo ne ai i tau mango le fono le taimile nā pe ua te ale afo le iwa o amata le fono. O le fuafuanga tātou whainga mālo o tū mai le foe. O le tala o le tupele nei, o le a amata ai o na poupou, a tia e ma whaasoa te tau le tamau a inga o le mālo. Mo le si itia o le soi fuafia, ma le manuia o tangata uma o Samoa. O le manu lau tifo i le nei al whainga mālo filfilia. O loo wha moe au sia lea, le whaata waina o ni whainga whaavai au tū e pei o le nei. Mua, o le whaale leia o soifua manuia. Lua, ia au sia se tamau a inga e ngafa tau limaina. Tolu, ia whaatua tuaina ma le lei pulenga. Pa, ia maua se si o manga puipuia ma le saunga le mu. Lima, ia whaatulanga ma whaatino le lei a tinae, ma ngaluenga te tele, ia umi o na le lei lo na whaonga aina. Wa ainga tau la i le lumanai. Lawa fionga le fonga petalai. E ui o loo fuafua le toi whaatupula ia le mua le tamau ainga le lua pasene, i le whai unga le tau sanga wha le tupe lua o lua tasi lua o lua lua. O loo iai pea le tamau ainga o Samoa i se tūlanga pangatia le taimile nei. O na o afianga al wha mai o COVID-19 fuluiva. O le nei tala autu o le tupe ma ona vaenga uma. E wha moe o le atoe wha anga yo iai le tamau ainga o Samoa. E ala lea i ngā luenga wha atino le malo. Ai mai se wha amama a venga tala whea ngai. O le ama whai o na tuuina sao atu i lima o e o loo a fia. O le fua le au whainga o ai tālafo le malo. O loo wha ngā ina le tapulaa. Ia le sili atu ma le 5% o tamau a inga le taimile nei. O lea tapulaa, sa 5% o tamau a inga i tausanga o mawai. O le au whainga o le ai tālafo a sa molo i ai nei, ua ausia le tasi piliona tāla. Pe tusa lea ma le 5% o tamau a inga. O se tūlanga whainga tā lea, ua whetai iai ma le malo fau. Ona ole a amo uma le toe tutongina o ai tālafo le whainga malo taluai. Ai maise, o lea ua ausia le tapulaa 5%, lea e whaangata mai ai tālafo le malo. I le anga i luma, o le anga lue loa le malo i ni polkalame, e toe whaamautu ina ai whainga whaavaio ai tālafo. Ina ia mawhai ai o na tui titia, ma ngā patia, le whaatupe ina o ni ati nae. Ai maise o le iai pea o le vai ngā tupe, e tua i ai le whaatupe ina o le tala o le tupe, i teimi o whaalavelave whafua sei, ai maise o mala whaale nātura, e ono a awhia ai le atu nuu i le lumana. O le tausanga whaale tupe lua o lua tasi, sa fofua ina ai se whaasili o tupe alu, na i loo tupe maua. E tusa lea ma le tolu tesi ma le lua pasene o le fua o le tamau a inga.
O le tala o le tupe o lo iluma nei o le laulaua fono o le palemene. O lo fuafua se faasili tupe alu, na i lo tupe maua. E tu salea ma le lua tesi ma le 5% o le fua o le tamau ainga. O le afa awau pea o na oina ma fuafua le lei tupe maua ma tupe faalu o le malo. Ina ia pulea le lei, ia faatupula ia tupe maua ma fuafua tatau tupe alu. Ia ngā lulua le au whai ngā luenga le malo i se tūlanga i pita sili o na le lei. Ma ia tā pena pena mo whaalawe lave, e oso whaafua sei e pei o mala whaale nātura, wha mai maisi. Lawa fionga i le whonga petalai, e pei o na whailo atu mua mua, le tali tonunga o le whai ngā malo filfilia, e mawhai o na toi whaatupula ia lo tātou tamau a inga i se tūlanga mawalunga, ma ngā whatau li maina, pe a whai o le a ngā lulue uma, tangata nu o Samoa, e ati na elon tamau a inga, ma ia whaatupula ia, ma whaasoasoa te tau i ati na e mol manuia lau tele, e au fia i ati na e o le a mawhai, o na whaamatu ina atu le malo, i nu umai tu malo, mole ngalue ina, a wale soifua manuia o whanau, a inga, nu umai ka le sia. Lawa fionga le whonga whetalai, o le nei tala le tupe, wao fiai isi o whainga whaavai fō, o loo mawhai o na whaatinoina ma whaatupeina, i le nei tau sanga whaale tupe. O le a mawhai fō i na sosoani lea, i le toi whaatupula ia o le tamau a inga. Mua, whaale leia o le soifua manuia, pensione mo tina ma tamā mātutua. O le asi itia le pensione mai se lau ono sfurtala, i le lua se lau tala i le masina. Benefiti mo tangata nuu e iai mana onga tu mau. Peso soani mau tu mo le fausia ina o fale i tausanga uma mo e 5 vai, ma le tango 5. Peso soani mo faala potpotonga, o lo tautua ina le atunu o e ala i au nanga whaapitoa, mo tina matamā mātutua, whaatasi ai mai o lo iai mana onga tū mau. Le sawa ina o tina matamaiti o lo whaatupula ia pea. Pe tusa ma le 5 tesi ma le 3% o tina matamaitai, e totono le 5 le 5 tausanga le mātutua, o lo o sawa ina. O le a whaamatu sa o nei so soani whaala potpotonga, o loo whaatinoina nei matawhai oi. O le naunau ta inga, ina ia tafi e sea nei winga matanga. Peso soani mau whaala potpotonga, o loo una ia por kalame, e tu iti ai tino puta ma isi whaamai le pipisi. E sili atu le 5% o tamaiti i le vā o le tausanga 5, a ngā i le 10 ua maua i le tino puta. Wasili atu le 5% le numero tina, ua maua le tino puta, ma o le kuata o tangata mātutua le atunuu, ua maua i le maisuka. O ni mai ngā tupe whaasoa o ngā, mo le soifua māloloina o tātou tangata. Lua, se itia o tūlanga tau soifua māloloina. Whaatupeina tau mawhtanga mō ngase, tau fia i whale mai umo le atunu. Whale mai whai tū mālo, wa a mata nei ngaluenga, a wale whale leia ma le whaatotonga ina o whale mai whai tū mālo umo le atunu. Peso soani mo komiti tū mama. O le awha a waule peso soani atu le mālo i komiti tū mama. Ina ia mawhai ai o na lata uta i mua i por kalame mātina e uma, tau soifua malolo ina inuu malalafanga. Vaenga te whaale leia i le whale mai matotua. Ua whaatatawina vai ngā tupe, a wale vava aia le lei ma le toe whaale leia o le whale mai matotua, a wale mamalo le atunuu, o loo whao ngā ina nei au nanga. Tolu, soifua o au ina, tutongi mo whai a onga, wasitia nei le soani le malo mo a onga umo le atunuu. A wale tutongi na o whai a onga. Ati na ina o ta alonga.
Ua si itia nei tupe whātatauina mo le ati na ina o taalonga ma asosi o taalonga ese. Tupulanga tina matamaitai whapea e kālesia. O loo iai vai ngā tupe whātatauina so ani atuai le ati na ina o whaala potputonga. O loo tau la mua le ati na ina o tupulanga tina matamaitai ai maiseo e kālesia. Ati na ina o whātoanga ma whai ngā whaiva. O loa awina atu I whafo. O loa iai vai ngā tupe whātatauina e whaavaina ai se pūlenga mo o loa awina atu I whafo. E matai tuina ai maketi ai mai se ai le whaamausali ina o so ta inga I le vāo tātou tangata nuu ma pisinisi atu nuu ma mau. A wale awina atu I whafo fua whaeleleanga ai mai se ai o loa ngausi ina I totono si o tātou watu nuu. Whaatupula ia o pisinisi. Fesosoani mo pisinisi. Ua whaanganga nei vai ngā tupe, e fesosoani atuai pisinisi o lo o awhia, ona o le tapu nia o tua oi whaavao mā lo le atunuu, e au whia ai pisinisi la iti, ma pisinisi feololo. O le nei fesosoani, e au whia ai ma au nanga tau tangata ta whao mai whafo, e ese mai whaltali mā lo, e au whia ai whale ainga, o fisa fe mālanga ai, mataanga maisi. Whaaleleia o atina aturisi, fesosoani mo whaltali malo. O loo iai vai ngā tupe whaanganga, e whaamatu ina atu sao I whaltali malo, e fesosoani ai ona ole awhia o lātou pisinisi, ona ole tūlanga pangatia o loo iai le vaenga o turisi, ona ole kovitis fuluiva. O le nei fesosoani, e whaamoe le ama whaiai ona toi whaaleleia a lātou pisinisi. Ma tāpena pena mamao au wale toi te talaina o tua oi whaavao malo. I le taimi e tu I titi ai le pepesi o le kovitis fuluiva I le lalangi. A tina aina I tu malo manu. Ua amata nei tāpenanga e tu whaatasi ai whainga whaavae mata iala. O le whaavae ina le lei ma le atina e tu malo. Ina ia mawhai ai o na lātou whaatinoina, ma vava ai a lātou watina e o loo fuafuaina, e tusa ai mātina e o loo fuafuaina I a lātou taiala. Wasi itia tutongi o tina matamā, o loo avea mapule nuu, masui o le nuu. Wa atoa se furu tausanga, ele iai se siitanga o lātou tutongi. Ai ua whaatupula ia o lātou tiu te tau ave, e ala I ngā luenga whaatino ale mālo I nui tua. Whaatulanganga o tū la fono, I loilonga o tū la fono, o lo iai vai ngā tupe whaanganga, a wale to I loiloina o le whaavae o le mālo tutu atasi o Samoa. Sueina o tūlanga tau tupe mo le whaaleleia. Whaangai o ina o tupe ma whainga whaavae tau tupe le mālo. Ua whaanganga nei vai ngā tupe a wale I loiloina o whainga whaavae. Ma tūlanga uma o lo o whaangai o ina ai tupe le mālo. Ina ia mawhai o na si itia au nanga. Ma le lipo tina o tupe alu ma tupe maua le mālo. Si o manga pui puia. A tina e o wau matua. O lo iai vai ngā tupe. A wale una ia lea o le toitoto ina ma le whaasau ina o wau matua uma o le atunu. Pa mama avenga ma le whaaleleia au nanga lau tele. Pa u tau o le eletise ma le suavai. O loo mana o mia pēr tangata se wha mama avenga. E lua se fulu pa Sene o le atu ititi ai le tau o le eletise ma le suavai. Ma o loo ngā lulue nei pūlenga e whaatino whainga whaavai. Ina ia mawhai o na wha maluina le nei pa u. E a matalo na wha maluina I le aso mua Novema lua o lua tasi. Si itia le tūlanga puipuia o ngā taifale o manono ma apolima. Ina ia mawhai o na tali atuai a awhianga o na olefsuia ingo le tau. Ua whaanganga nei vai ngā tupe. A wāse I loilonga I lunga o ati na empol kalame e mawhai o na whaatinoina. A wāle maru puipuia o ngā taifale. Mai le fsisi tai o le tai. Ai mai se ai a awhianga o na olefsuia ingo le tau. O loo la matia ai tangata o loo alala. Mau I nei motu la iti o le atunu. Whaonga ina o teknolosi, interneti mo a onga.
Ua whaanganga nei le tausanga whaale tupe, o loo tala noaina se vai ngā tupe a matai o na awina atu le au nanga, e le aisi tutongi, mo nisi o a onga le atunuu. A wā lava le whaatinoina Paul Kalame whaale a onga le whanau, I lunga o upenga ta whailangi. Tu I titia tau e tutongi e le mamalo le atunuu, mo au nanga le malo I le luas fulpasene. O le atu I titia I le luas fulpasene nisi o tau au nanga le malo. E fesoso ani ai le tau le soifuanga, e le ngata mo tangata lautele, ai whapea fo I pisinisi tu maoti, a o whianga iai le atunuu, ma a fianga ona o le COVID-19 fuluiva. O nei au nanga e au fia ai mua, le stalaina o taavale afi, taavale la upasese mapasi. Lua, lai Sene o pisinisi. Pa utu petutongi mosu enga le malo, National Examination Fees. Pa utu petutongi mo whaamasinonga tau whanua masuafa. 5. Pa u tau le vaenga o ngase il whale mai. Pa u lai Sene mo alia. Pa u tau o tusfolau. Pe mita mo le fausia ina o whale. Ma pasese o vaa I upolu masavai. O te otonga tala tupe lawa fionga I le fonga fetalai. O le ao o toi nātu loa vaenga uma. O le tala whātatau o le tupe. Mo le tausanga wha le tupe. Lua o lua tasi, lua o lua lua. Tupe maua maasani. Ono se lau tolu 5 miliona. Se lau fās ful malifitu wafe. Lua se lau malitolu tala. Tupe wha mea alofa mai fafo. Lua se lau fās ful malitasi miliona. Lua se lau 5 tala. Malifasu valu tala. Tupe wha alu. Tupe alu wha altu la fono. Se lau maleiva miliona. 5 se lau fitus ful wafe. Iva se lau 10 tala. Por Kalame o tupe alu. Fitu se lau miliona. Lua se lau 10 wafe. Male lua 10 tala. Tupe whaalu le fuafuaina. Lua 10 miliona. Male ono afe. Tolu se lau iva 10 tala. Tupe whaalu mo ati nae. Se lau 5 miliona. Fitu se lau valu 10 iva afe. Male valu se lau malitasi tala. Whaasilinga tupe alu I tupe maua. Whaatupe ina mai no ngā tupe e mātului. Se lau male ono miliona, lua se lau masu fitu wafe, valu se lau fitu 10 valu tala. No ngā tupe e mātului, lua miliona, se lau iva 10 wafe, fitu se lau male ono 10 tala. Whaasilinga whaai ufuafuaina o tupe alu I tupe maua, se lau male 4 miliona, male lua 10 afe, se lau 10 tala. O leo te lenga le tala le tupe, o whaamoe whaamawina ai se whaasilinga o tupe alu na I loo tupe maua, e tusa lea male se lau male ono miliona tala. A whaatulanga I lalo le awivi o whaamaumaunga o tupe le malo po le Government Finance Statistic, o na maua I leo le te lenga le whaasilinga o tupe alu I tupe maua le malo, e tusa male 5 miliona tala, po le lua tesi male 5 o le tamau ainga. Whaavai o tupe maua, lawa fionga I le fonga petalai. O le au te lenga o tupe maua le malo e whaamoe le asi itia le 12%, mo le tausanga wha le tupe lua o lua tasi lua o lua. Ma e afua mai lea le maualunga le taulanga. O loo mai tauina mo le au ina mai lea o la fonga I te tono le atunuu e ui I afianga o le COVID-19 fuluiva. O le au te lenga o tupe maua maasani e le malo, ordinary receipts. Lea o loo tu whatsi ai la fonga ma tupe maua e se mai la fonga. E whaamoe le asi itia I le 5%. E pei ona sila fia sui mamalu. O le tausanga wha le tupe lua o lua tasi. Sa tu iti ai le vaenga tau lai. Mo le au ina mai o la fonga ona o le manatu. Ina ne I whaatiteleina a fianga al COVID-19. Ma a fia ai le whewa I mai o vaala o loa I le atunuu. Pe tai.
Sa mai tau wina le mawalunga pea o le au ina mai o la fonga i le tau sanga wha le tupe o tua nai. Ma o le ala lea o tesi iti ai le vainga tau lai i le sfurtasi pasene mo le tau sanga lua olua tasi, lua olua lua. O tupe maua e ese mai la fonga e wha moe moe o le apa u lea i le lua sfulu ono pasene e tu sai ma whainga wha avae mo le tu iti o nisi o tau au nanga le malo. E pei ona ofa ua mua. O tupe wha mea alofa mai paanga maasani ele malo mai fafo. E wha moe e ono tu ititia i le ono pasene. Ma o loo atangi ai le wha mai ai nai o nisi o soani tu sao, budget support, sa awina mai i nisi o paanga maasani ele malo. A wale pol kalame, mole tali atu ya afianga al COVID-19. Ai le maita watu i tau ulumanga o le tala e tupe, i le tele o tupe o lo ai tālafo i Samoa e au fia ima ai tālafo i fafo, e pe ona fonga ina e le fionga le minsta o tupe. Fia ima tupe mai fafo. Ia, sa olele lava saundoanga, jasi piliona tato ai tālafo lo ia te nei. Ia, mai o le tele o pasene na ai tālafo ia, o tato bank le saina. Ia, ai o iai pa moe nga tele o tato fai ngā malo. Ia tele au wale mwhai ai o nā tuititia le ai tālafu taimi nei. Ia o tā ofi tato ai tālafu. Na ia mai tauina ia o le 5%. Ia o le tau lea ai maualunga. Ia e le te tau la i fai ngā malo fo. Ia o na tū watu wa o tato i tūlanga male ale. Paunga luenga le malo filfilia. Ia o titilo i awala uma. Tilo a ngai le au fai ngā luenga. Ia productive le au fai ngā luenga. Ba ai foi ni pai nga tupe mtanga luenga sa itasi ele au sia le mawalunga. Ia pai nga umai o le ngā lue po ia le mtanga luenga o le malo. Ia ina ia mawhai ona au sia vai. Ata muana alau Samoa Entertainment TV mai Samoa. Ai toi wha awa watu tau ulumanga o le fono i le aso lulu le vai aso nei.